Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota, di jamita pertangyangan, songoninang di jamita di hari Minggu seganuk Minggu. Di video nang patol hason nami matu hita pikiran nami. Na mungkin boy pamorahok kita taringot tu jamita di pertangyangan, imana gabi epistel di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 jala turpuk na gabe epistel jala gabe jamita di pertangyangan ima sian pasal men 100 pitu ayat 10 pitu sahat rodi ayat 22 dung takka samanginang hujaha hami turpuhi jala hupa husor hami huingot tami ma na perjulu jod do diceritahon taringot tu sasahalak na dijou asa pau bahor roha alai dang dope adong dope alasan na ka lana asing las dijou saya dijou alai saya adong alasan na alai didok ditiki dung marsahit ibana gabe imana ma menjou Tuhani suku-sukunna tangihonon di Tuhani dope ibana ala nunga sering di jauh ibana dang ditangihon alai tiki marsahit imana manaon si taonon imana di jauh imana Tuhani olu dope Tuhani manangihon molo marhite turpuk taon idauta olu ala dang terbatas dang haduduan asini roh hadot dengan bahasa ni Jahoba holani persoalan natong molo dung marsahit ibana molo dung tersosa ibana ala nong somal dang diului Tuhani atik nasoi boto be manjou Tuhani anggo diboto dope manjou Tuhani dohot pauahon rohana di jala di sisa de batado dosana di sima taida jala tatanda Jahoba na pardenggan bahasa situtu na tama situtu ta endehon denggan basana jala tapuji alamat say luar biasa do denggan bahasa dohot asini rohani de bata tuakka nama nadikon ibana akan mangulahod dosa nakpe nunga dihilala hinorhon ni dosai mat say ngot-ngot say adong dope naolo terus menerus menikmati dosa itu. Selalu ada orang-orang yang dengan sukarela atau dengan sukacita menikmati dosa-dosa dalam kehidupannya tanpa terpikir untuk menyesal ataupun bertobat. Namun, kita perlu sadar, ada masanya kita harus berhenti dari semuanya itu dan kembali pada jalan kebenaran, jalan Tuhan. Apakah Tuhan akan memaafkan? Pasti, karena kasih-Nya tidak terbatas. Tetapi jangan sampai karena kita sudah menikmati kehidupan dalam dosa, pada akhirnya kita tidak ingat lagi untuk memanggil dan berseru kepada Tuhan. Ima huida hamina parcolo di turpuk tahun. Napa duahon di kisaran tahun 2000-an tu 2021 2022 adong do pesan di sada program televisi manang tahun 2000 tu torupe Bang Nafi namando kejahatan terjadi bukan karena ada niat, tapi karena ada kesempatan. Dari balik jeruji, sian penjara di mana makatahoni di televisi. Nama kilala ngali ni situasi di penjara. Ngot-ngot ni situasi di penjara. Yang merasakan betapa tersiksanya hidup dalam penjara. Oleh sebab itu dia mengingatkan orang lain, jangan sampai. Tengok dong iklan rokok yang sudah berbahaya sekali. Kemudian dia mampu mengatakan merokok itu membunuhmu. Maka pengalaman dalam hidup, pengalaman berharga itu menjadi guru. Asa unang adong dian manaon songon nau taonon. Maka mereka yang sudah merasakan gelapnya hidup dalam penjara akan sangat bersyukur keluar dari penjara dan menikmati kebebasan. Seharusnya demikian. Mereka yang diperbudak, tetapi kemudian dibebaskan. Manusia yang diperbudak dosa, kemudian dibebaskan di palua. Naung makilala upati nuhor ni dosai. Naso diboto jol memengulahon na dengan ala ni dosai. Meledung mian di bagasan hati uron. Ikolas itu tu marohana.
Jala makamauliate honi saluhut na tu Jehovah ala ni dengan bahasa ni Jehovah. Di turpuk tahun isi do nama busita. Ala latar belakang ni Mazmur manang pasal 107 ada perbudakan, ada pengekangan, kemudian dibebaskan. Yesus Kristus paluahok kita sian dosa, firman yang telah menjadi daging, paluahok kita. Ditugu hita tu bagasan hati uron, imalapatan ni gereja. Hidup Martin Luther, gereja bukalah gedungnya, bukalah pintunya, lihat di dalamnya, gereja adalah orangnya. Hita do huriai, adalah lapatan ni huria, gereja igreja. Imakan ni jauh sian haholomon. Na sebuah memperbuehon nauli na dengan alamian di bagasan haholomon. Di jauh mai tu hati uron. Dung di hati uron, di lehom matibana musik kesempatan, laho memperbuehon na dengan. Dang dipaksa ikon memperbueh na dengan kodau. Alai di peakon, jala dibain imana di bagasan hati uron, dungi di paulak matu imana musai parbinotuan na dohot lomo ni rohana, di patuduho matu imana, ondo dalan pasu-pasu, ondo dalan hamagoan. Dia doh pilih tomu. Anak hati uron semestinya harus memilih jalan-jalan kebenaran. Mereka yang hidup dalam terang, anak-anak terang, harusnya mengerti, memahami jalan-jalan kebenaran. Dan mematikan ego dan keinginannya untuk kemudian membiarkan hatinya digerakkan oleh firman Tuhan untuk hidup sesuai dengan firman Tuhan. Imahu beri kami terpuk tahun hubungan na tu topik tak. Molo dung ditubus hita. Jala tadok mau liate ala nunga gawe anak hati uron hita di bagasan Kristus Yesus. Ikon lambal gama lomo ni rohani debata. Ikon lam takas malomo ni rohani debata masa manang tarpatu pahita alai lam malo mahita laho mengekang hagiot tak hagiot ni daging laho pamatehon hagiot ni daging asaga muse hagiot ni ton di ima hasit tongan di bagasan Kristus Yesus boita ngoluhon di ngoluta sigano pare tu sima hui dah memang ditugi hok kita asa akan naung porsea manang naung mandok diri na naung porsea gabe mangulu di bagasan hata ni debata jala tok tong marningot dalan hati uron napit natudu ni debata di bagasan Kristus Yesus dang au guru di au be ima dohononna Kristus Yesus do na mangaturhon perdalanan ning huluku saut malomo ni rohana saut ma akan aulina dengan marhite au ala naung ditubs do au ima gabe ende hamauleateon ni rohaku tu debata ima ende hamauleateon ni rohaku naung marnida panobusion ni debata sian ha holomoni nakpe dang alani maluku nakpe ditiki hagogotani disido huingot ibana anggo ditiki nasonangi dak huingot alai sekalipun dalam kesesakan kasihnya tetap tiada terbatas mengampuni diriku di bagasan Kristus Yesus dang adong dosa na tung macai balga nasoboi ditubus Roma tu Yesus tibu maro di bagasan ibana hata ni debata manubus hita jala paulihon paringgaton perdalanan yang ulut taingok ma anak hatiuron do hita nang ditubus do hita unang besay bangolu di bagasan haholomon